keso lo ma lake bahari ekdom laso keso ke kithi-ilot pune pine pu an kamatha ta do lapen la cancer chemanji aphan ta chance do ahok labang ke. Sitame ilitum an phere nangne la ajahak atum abang ke operation nangpo ma pu. Operation sete memelo, operation vek nangpo pu kaphere-i kangring-ipo. Laso keso chepabat-irong titi lasi operation nangne lapen phere nangne. Kopi apotlo pulo tangte ilitum kadokave ta chini nang pini alam arjang nanglitum aphan si nangkevanpilo. Pangchengche aphrang neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte subscribe-ik tha lapen like-ik tha lapen comment along kopine kopine nangkarjudunji do pulo tangte nang-arjudun-ik tha. Ilitum ovarian cyst akeso, ovarian cyst akeso koson pensi kachemanlo mate kopi ahormu lo lake pu. Kadokave atum ke kachinine abangphu bangphi atum si ke-ong lang lasi ilitum kachini-i longpop ke ilitum pinansopo dolo pulo tangte oso chopatheji aphan ilitum try lo pulo tangte pi pusi conceive serek lo, pisi osomar chopathe thekthe rek lo na anta popo ilitum doctor along dampo. Anke ilitum ultrasound kori tha popo, ultrasound koripo hadak ke nangthandunpo. Komane ke left anatsi ovarian cyst do, komane ke right anatsi kedo pu. La arjulong loklo pote komane bangphi ke phere-it titi kachinine ajokpo. Ovarian cyst lake dokok ke kopi apji labangso ovarian cyst akeso kedo-ikok ke lake ilitum non malom akai arni itum kecho kejun keklem kedam kachethik thekthe, itum a-lifestyle itum kachelang thekthe, methang phapor kachepi thekthe lahai kadokave lo. Lapen common non abang ke la hormonal imbalance akeso PCOS, PCOD lahai kadokave pensi la ovarian cyst akeso ta keman-ilo lake ilitum infertility. Mate jong hele try sitame conceive un-e, conceive un-e athe ko ilitum kadokave ta chini nangji. So-arlo atum ke hini ovary do, isi ke right, isi ke left. Ar-e lapen arvi. Ovary alongsi ilitum egg do mate ati a-et kedo. La achiklo jonak ta period do-etlo pulo tangte ovulation day, ovulation day lake egg kevang arni lo. Sitame la ovarian cyst jongsi kedolo pulo tangte egg vangvelo. Akeme a-egg vangvelo. Akeme a-egg jongsi vangvelo pulo tangte kosonsi conceive theklang, kosonsi kong-er kedo theklang, kosonsi so chopathe theklang lasi. Kopi pusi vangvedetlo pulo tangte hormonal imbalance apotlo ilitum pirthe ladak kecho kejun keklem kedam kechokche apotlo, he lifestyle ilitum apor chepi thekthe apotlo lasi. Alangthing mate supler plar suvok vakang bubap lasonlo ovarian cyst pulo tangte. Athelot, athelot, ekdom konane kangle, nane akethethe asoso ke bibi, lasonsi cheman-etlo haladak, ati-et akeme avedetlo hadak, kevangvedetlo haladaksi, heno-etlo nahok-etlo, lasi labangso ajoksi, so chopathe un-edet titilo, lasi kosonlo chepajokko, lasi operation nangji ma la, lasi operation nangne, lapen phere nangne, chepajok un ilitum, komane abangphi ke medicine pen sitame un, komane abangphi medicine pen un-edet titi, un-edet athe ta ilitum chinidam nangji. Hala bimar aphan mate keso aphan kachinidakde ajoklo. Chinidaklo pulo tangte kopi pusi laso keso lason kachemandetlo ma pu chinidaklo pulo tangte home remedy pen emethang pen chepamethek lasi. Lasi la cyst kacheman-i longpop athe ke ilitum komane abangphi ke klem ho klemret, cho ho choret, choche ho chochedet, klemkle ho klemkledet lapusi a-time mate lifestyle lahai emethang phapor kachepi pame thekthe ajoklo. Lasi kecho kejun keklem kedam konane kopine kedoidai kedolo. E-ok arlo, evi keheno dopiklo, evi keheno chepangrum-olo, lahai avi keheno vang-et-edetlo. Lasi laso evi keheno ajoksi la egg kedo adim mate ovary adim along sitame la egg ta heno-et titilo, mate angbop cheman-et titilo, alangthing supler plar suvok vak thethe bibi lason cheman-etlo. Lasi la pavang-etji aphan pulo tangte kechengsi kaiketa neli alam arjan tinong ta thanponver, lang junpik nangji. Lang junpik nangji, lang ta lata plastic pen kebi, penene kebi apot kali. Ilitum hem steel pen, glass pen kebi ahormu pensi jun nangji. Lapen ilitum adap setame adap aphrang exercise kori nangji. Epok khali laso ahut itum exercise klemvek nangji. Hem asai le klem-o atum pusitame, klemkledet atum pusitame apor dopik nangji pupe, 30 minutes anta chok. La klemvek nangji itum. Lapen kecho kejun chethikpik an nangji. Sini pen kaselam ahormu an, maida pen kaselam ahormu an chochedet nangji. Arthu dopik ahormu chochedet nangji. Jangthu jumpik ahormu chochedet nangji. Ingtidok-it ahormu chochedet nangji. Lasi kecheng pen kecho chethan dam lonang. Tap ke-i kethur pen lang paso non, lang paso ra 1 cup along dung non, labangso lang along ke limu sordun pler non, Lapu amat jun un pulote jun non jun un-e puta test aphan ingti asap o jokdun chom non. La empty stomach mate epok angse jun nangpo la adapprang dapprang. Cinnamon mate la thengkicheng alang, la lang keso along, lang paso ra parklok chaina laso apot jokdun non, alang pa-ering non lang ke 1 glass mate la cup longdun non la. Arnivang ta la ta empty stomach jun nangpo. Alternate day nangpo, limu kejun arni labang junjedet nangpo, la kejun arni abang limu junjedet nangpo. Kali pulote adap arni kangsam lapusonsi thakdak nangpo. Ekuvet apor ahut si la mix lap nangji lapu kali. Labang ke kaprek kaprek apor. Amla la ivi aketer mate la ovarian cyst, cyst aphan la kesapha dam aphan mepik an la. Amla kejun nangji lake grinder do pulote grinder pen koi-i si la juice jun nangpo. Jongsi grinder ave pulo tangte tok rup rup tok-i-i si saki nangpo. Sakuni pen lake alang jun nangpo la. Mepik an o fresh jun lote. So ovarian cyst akeso pen chepajokji aphan pulo tangte emethang e-ok, la e-ok epran ta chepame isen nangji. Ening arlo aketer ake-er kedo, kamatha kesung kedo, an sitame chevar-et nangji. Ening kaike sitame ingthir-et nangji, ening kamatha kaike ta normal nangji. Matha-it, iphong phong chepaso-it, konane iphu cheparklok-it, lapu mathadun-it, it detlo pulote lake kemeji kali, anso sesi bat thurongpo lasi. Lahai kadokave sitame normal vang nangji, lifestyle si chelar-et nangji. Lasi ilitum jongsi kecho, kejun, keklem, kedam, lahai chethiklo, kematha, lahai kadokave normal chepavanglo pulo tangte medicine ta en nangne, home remedy pen mate emethang kachethik pen, emethang kecho kejun keklem kedam kachethik pen sitame non amatsi medetji lake. Lasi ilitum kadokave sitame chini nangji. Pini alam arjan ke neli ladak ansi revek chekpo. Kadokave ta dome thakme. Mo puthot lam arjan along le chetong thulonang. Kardom.